Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Bojonegoro menghimbau masyarakat untuk selalu waspada dengan adanya fenomena La Nina di Indonesia. Terlebih, Kabupaten Bojonegoro juga terdampak fenomena tersebut. Hujan dengan intensitas tinggi disertai dengan angin kencang kerap melanda wilayah Kabupaten Bojonegoro, terutama dalam waktu sepekan terakhir. Kondisi ini merupakan dampak dari fenomena La Nina yang bersamaan dengan datangnya musim penghujan pada tahun ini. Seperti yang terjadi dalam sepekan terakhir, wilayah selatan Kabupaten Bojonegoro terdampak banjir bandang setelah terjadi hujan dengan intensitas tinggi. Meski tak sampai menimbulkan korban jiwa, namun untuk mengantisipasi kejadian serupa, warga dihimbau tetap waspada, terutama saat beraktivitas di luar rumah. Kepala Pelaksana BPBD Bojonegoro, Nadif Ulfia, berharap agar masyarakat lebih waspada serta mengutamakan keselamatan menghadapi fenomena cuaca ekstrim ini. Ya, ini karena memang menurut BMKG itu kita masih dalam masa musim penghujan ditambah dengan efek dari La Nina itu, jadi diperkirakan itu curah hujan itu meningkat, maksudnya daripada tahun kemarin. Dan di Bojonegoro sendiri memang ini sudah masuk musim penghujan dan diperkirakan itu memang Desember dan awal Januari atau awal tahun Desember Januari itu puncaknya, itu menurut BMKG. Dan kemarin memang sudah kita rasakan ada beberapa daerah yang terdampak banjir karena hujan yang deras di wilayah selatan di Bojonegoro. Mingguannya Bu, berapa masalah? Ini karena kita memang masih dalam masa musim penghujan, dihimbau untuk masyarakat khususnya di daerah sekitar hutan juga untuk waspada jika hujan turun dengan durasi lama, dan itu karena memang seperti kemarin bisa dipastikan akan terjadi luapan karena juga sudah terjadi alih fungsi hutan. Sekarang kan di daerah selatan itu banyak ditanami tanaman produktif, bukan tanaman pohon, jadi air hujan itu cepat melimpas yang akibatnya menggenangi wilayah-wilayah di bawahnya. Seperti itu, jadi masyarakat untuk waspada jika terjadi curah hujan dengan durasi lama dan deras, mohon untuk segera melaporkan juga kepada perangkat dan untuk persiapan di tempat tinggalnya masing-masing. Samsul Alim, JTV, Bojonegoro.